Hoy, cuando se van a cumplir 5 siglos de la llegada de los invasores occidentales, los indios empezamos a contar nuestra historia. La historia que el tiempo no ha podido callar. Aunque muchas instituciones se preparan con gran regocijo para festejar el 5.º centenario, nosotros no hemos olvidado el verdadero significado. Cuando llegó el invasor, teníamos grandes culturas desarrolladas. Más de 10.000 años antes de Cristo, nuestros hermanos ya estaban aquí instalados. ¿De qué conquista? ¿De qué descubrimiento nos hablan? El 12 de octubre de 1492, junto con la llegada de Cristóbal Colón, se inicia en nuestra tierra la verdadera invasión, con muy graves consecuencias, que hasta hoy día tenemos que soportar. Esta es la verdadera historia que tenemos que contar. Que no olvide la memoria ni las manos creadoras. Cómo se quebró la historia de artesanos y orfebres, que no perdonó la fiebre ni el delirio por el oro. Se perdió el mayor tesoro en las fraguas del infierno. Se vio caer el reino de amor y de bellezas para engrosar las riquezas de la corona española. Se fundió en hermosas piezas para convertirlas en lingotes de oro. Perdonen si ahora lloro mientras otros rezan. A 2 siglos de vida intresables, cansados de abuso y humillación, contra arcabuces y ballestas, una hermosa rebelión, miles de ponchos multicolores, hondas flechas y macanas se despertaron por la mañana en ronda y guayno de tambores, y sonaron las tutrucas, los pututos en son de guerra. Una chispa ardió en la tierra y se prendió todo el continente. Se levantaron los valientes contra el poder colonial con una fuerza incontenible que lo hizo peligrar. Los mapuches prepararon muchos años de resistencia, sigilosos con paciencia, con certeza a dónde atacar. Se alistaron en las filas, collas y guaraníes se tomaron de la mano, cuns y calchaquíes. Todo el pueblo quiso con su ejército organizado, amparado en la montaña, ya sabía su elevado. Tomó la voz del mando de esta hermosa rebelión el cacique Tupac Amaru, con fuerza y acción.
arriero de mil caminos, jinete elegante vuelo, mestizo temple andino, hermano del indio del negro, zarpazo mortal de felino, tierna mirada de torcaza, orgulloso de mi raza, yo soy Tupac Amaru, el cóndor malco que vuelve. Mis padres, Miguel Condorcanqui y Rosa Noguera. Mi abuelo fue el último Inca Tupac Amaru. De él tomé su nombre y la decisión de luchar por el bien de mis hermanos. Mucho le pedimos a los señores invasores para que terminaran con su sistema de abuso, pero ellos no me hicieron caso, se burlaron de nosotros. Por eso que declaramos abolidas las mitas, las encomiendas y las contribuciones. Hermanos de mi raza, junto a nosotros se encuentra otra raza también oprimida, la de los negros. Los negros fueron nuestros hermanos en el dolor, en el sufrimiento, y por la voluntad de nuestras almas, en la gloria y libertad. Y en esta tierra, hija del sol, no podrá existir nunca más la esclavitud. Hijo del sol y Pachamama, ya hemos recuperado parte nuestra. Hemos hecho pagar caro a los ofensores. Pero tenemos que estar alerta, tenemos que organizarnos, tenemos que prepararnos, porque ellos volverán, seguro que volverán. Querrán someternos, querrán humillarnos, querrán aplastarnos. Alerta que volverán, seguro que volverán. No te diré nada, ninguna palabra, invasor. Ustedes no respetaron nuestras tierras, nuestros dioses, nuestras mujeres. Todo lo maltrataron, todo lo humillaron, todo lo violaron. Por este sol, juro que no te diré ninguna palabra, invasor. Oye tú, visitador Arechi, ¿tú quieres el nombre de mis cómplices? Aquí no hay más que dos cómplices, tú y yo. Tú por opresor y yo por libertador. Y si yo merezco la muerte, tú la mereces 10 veces más. De 4 caballos lo tiraron, pero no lo mataron. Le cortaron la lengua, pero no lo mataron. Le cortaron la cabeza, pero no lo mataron. Lo partieron en 1000 pedazos, pero no lo mataron. No pudieron con nuestros dioses. No pudieron matar nuestra identidad. El espíritu de la indignidad no ha muerto. Empieza a despertar después de un largo sueño. Vestidos con nueva piel, pero con el mismo sentimiento. No se quedó dormido el dolor, ni el olvido se perdió en el tiempo. Hay más de un sabio mauta vestido de maestro, y un par de chasquis buscando camino. Un curaca para los tiempos de paz, y un cinchi con espíritu guerrero. Todos esperando justicia histórica para nuestros pueblos. Hermanos indoamericanos, ¿qué proyectos ajenos nos tienen tan lejanos cuando fuimos un solo pueblo? Hoy evoco los buenos tiempos de Tahuantinsuyo y convoco a todos los espíritus nuevos
hasta la cumbre intihuatana para acudir al llamado a la tierra y construir la América del mañana. Hermano Katari, somos de tu partida. Ahora es tiempo de volver. Huaranca, Huaranca, Cuta, Señani. Podrán matarnos, pero volveremos convertidos en millones.
con mil sueños a flor de piel. Con las ansias y fuerzas de juventud, no sentiste que la ambición y el fulgor te arrastraba ahí, olvidaste tu propio ser. La verdad con su cruel realidad llegó, no es tuyo el que habitas hoy, si hasta el aire que respiras nunca tuyo será. La nostalgia creció en tu ser y las ganas de regresar te ahogaban con tu dolor. Con el viento un mensaje hacia el sol voló, Tataí te ordenó volver y en las alas del Punturí hoy ha vuelto a cantar tu voz. Volverás, pues los barcos te llevarán mil recuerdos de tu tierra, las vicuñas te esperan.